барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, ол эбэтэр бүгүн биһиги тэтим чааспытыгар доруобуйаҕа аналлаах биэрии буолуоҕа. Бүгүн биһиги студиябыт тылдьыта саха төрүт астарын туһунан кэпсэтиэхпит. Сахабыт сиригэр үүнэр сир аһа биһиги доруобуйабытыгар, ис турукпутугар туһатын туһунан. Константин Максимович Степанов биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олорор. Кини Арктикатааҕы агротехнологическай университет астааһын технологиятын уонна аһылык индустриятын кафедратын профессора, тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора буолар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, кэпсэтиибитигэр тутатына кириэххэйиҥ. Упсайынан бу киһи доруобуйата аһылыктан олус улахан тутулуктаах буоллаа дии. Онуттан аһылык доруобай эрэ буолбакка киһи организмыгар хас биирдии аһылык отто дьайыылаах буолар буоллаҕа дии. Бу аһыырбыт айылҕа диэн этиини эһиги хайдах өйдүүгүтүй уонна хайдах ыраҥалыаххыт этэй? Оттон кэпсэтиибит аттаһаҕаланыытыгар кырдьык киһи доруобуйатыттан аһылыктан тутулуктаах буоллаа дии. Киһи бэйэтин аһылык нөҥүө бу туох баар организмнара, органнара барыта хамсаналларыгар сөптөөх эттиктэри киллэрэн уонна сэниэ киллэрэн диэн уонна бу аһылыктан үөрэрбит да курутуйарбыт да тутулуктаах курдук буолар дии. Ол иһин оттон аһылык айылҕа диэн оттон мин бэйэм даҕаны уруккаттан сөбүлээн итинник толкуйдуубун, анааран көрөбүн. Тоҕо диэтэххэ биһиги айылҕа биһигини аһатар буолла, айылҕаттан аһаан олоробут буоллаҕа. Бу кэлиҥҥи балысхан хайдыы буолбутугар оттон төһө да химия, синтетика аһылык элбээбитин иһин биһиэхэ иһин биир айылҕа аһатар буоллаа дии. Айылҕа холобура уот нөҥүө биһиги астанабыт, салгынынан тыынабыт, буорга үүммүтү, буортан аһаабыттан эт, үүт ыламмыт аһыыбыт диэн. Сүрүн аспыт. Сүрүн аспыт. Онтон бу хас биирдии киһи уопсайынан доруобай аһылыга аһыахтаах. Бу кэнники наһаа аатырбыт правильное питание диэн терминигин киирдэ дии. Ону доруобай ас диэн эн санааҕар хайдаҕай? Отто уопсайынан бу кэнники кэмҥэ кырдьык доруобай аһылык диэн уонна бу хөпкө аһааһын диэн хайдах аһыыбытый диэн оттон мин өйдөбүлбэр доруобай аһылык диэн холобура эбэтэр доруобай киһи ыарыһах киһи диэбит курдук буоллаҕа дии. Доруобай аһылык диэн мин санаабар да сөпкө аттаран аһааһын уонна биһиэхэ туох наадалааҕын оттон биһиги бэрбит организмбытын хааччыйыы диэн буолуохтаах буолуо. Ол иһин холобура доруобай аһылык диэн холобура күннээҕи аһылыкпын аттаран уонна мин хайдах тугунан дьарыктанарбыттан көрөн аһыахтаах буоллаҕым дии. Биир нуорманнан ол аата киһи барыта бачча сааһыгар маннык буолар гороскоп курдук буолбат буоллаҕа дии. Хас биирдии киһи тус-туспа бэйэтин туругуттан тутулуктаах ас. Ол аата холобура идэҕиттэн, үлэҕиттэн холобура бу физическэй элбэх сыралаах үлэлээх үлэҕэ сылдьар буоллаххына биир рацион эмиэ буолуохтаах. Ол иһин оннук буору дуруккаттан холобура биһиэхэ миэстэ төрүдаһы кэпсэтэ олорорбут быһыытынан наарыйыталлар. Биһи урукку төрүттэрбит курдук аһыахтаахпыт, киэһэ ыгыччы аһаан баран утуйуохтаахпыт, эти элбэхтик иэхтээхпит игин диэн буолар дии. Онуттан биһиги оччоҕо иккис боппуруос үөскээн тахсар. Урукку дьоннор курдук биһи хамсана-имсэнэ сылдьабыт дуо, үлэлиибит дуо диэн. Ону үксүбүт бу кириэһилэҕэ олорон үлэлиибит дии, уруучука эрэ тутарбыт, көтөҕөбүт. Уонна ол иһин оттон аһылыкпыт эмиэ оннук буолуохтаах. Ол эрэн ыарахан үлэҕэ сылдьар, таһыччы тымныыга үлэлиир, эбэтэр спордунан күүскэ дьарыктанар, эбэтэр сүүрэр-көтөр оҕо хим биир аһы аһын састааба атын-атын буолар бу дии уонна арыый элбэхтик аһыыр буо холобура ууну да ылан көрдөххө киһи ууну элбэхтик иһиэхтээх диэн буолар ол гынан баран хас литрени точно иһэрин диэн холобура бу үс литрени иһиэхтээҕэр киһи икки аҥаары дьахтар иһиэхтээх диэн буолтун иһин киһи бэйэтэ суоттанан көрүөхтээх киһи биир киилэ ыйааһыныгар 30 миллилитр ууну иһиэхтээх диэн буолди. Ол иһин төһөннөн ыйааһының улахан да элбэх ууну иһиэхтээххин. Ол эрэн эн хамсанар, көлөһүн таһаарар, сүүрэр, көтөр буоллаххына эмиэ ууну иһиэхтээххин. Ол эрэн доруобуйата айгыраабыт киһи температурата тахсар, элбэхтик баҕар ити сэниэтэ эстэр курдук ыалдьар буолла эмиэ ууну иһиэхтээх бу организма били куурбатыҥ наадатыттан. Ол аата олох холобура чопчу бу киһи күҥҥэ үс литрин иһиэхтээх диэн буотах былаады киһи бэйэтэ организмтан, доруобуйатыттан, Тан иһин биир ууну үчүгэйдик иһиллиэхтээх да элбэхтик ыйыталлар дии ууну хайда иһиэхтээхпитий биһи сарсыарда турдубут даҕаны сылаас ууну иһиэхтээхпит тыбыс тымныы ууну истэхпитинэ биһи органнарбыт барыта соһуйан хаалыахтара уонна оттон бу ыйааһынын контролланыан хайыан баҕарар ки аһыан иннигэр уу стакан ууну иһэн бэйэтин аппетитин арый даҕаны хайыы түһүөхтээҕигин диэн сөп ол эрэн оттон биһиэхэ бэриллэр оттон ити үс литрэ икки аҥаар литрэ киир литрэ хэттэ сүүһү итини оттон иһиэхтээхпит диэн буо ди уонна оттон итини ити ууга барытыгар ити чаайбыт бу араас морстарбыт утахтарбыт дьэ барылара киирэллэр буоллаҕа. Сөп. Онтон бу холобура дойдуҥ этэ аһа доруобуйаҕа олус туһалаах, үтүө дьайыылаах диэн өйдөбүл иһин биир баар буолла дии. Ону туох диэн саныыбытый? Оттон ити эмиэ ити итинник ыйытыылар бааллар. Ханнык дойду этэ үчүгэйий, үүтэ үчүгэйий диэн холобура киһиэхэ киһи ханна төрөөбүтүнэн, ханна үөскээбитинэн, онно хайдах айылҕалааҕытынан, туох үүнэринэн буоллаҕа тутулуктаах дии. Хоту дойдуга холобура туундараҕа төрөөбүт дьоннор холобура бу таба этинэн аһылыктанан олороллор, онтон кинилэр отонноро эмиэ арыйдатын, онтон бу куорат таһыгар олорооччулар эмиэ атыннар, оттон бу Бүлүү бөлөх даҕаны бу Мэҥэ Хаҥалас илин эҥээр игин диэбит курдук ити барыта холобура айылҕатын туох холобура эттэххинэ бу сүөһү, сылгы тугу сиэбитинэн, онто этигэр иҥмитинэн онон хайыыр сөп. Ол иһин хайда да балаһыанньаҕа бэйэҥ дойдуҥ, төрөөбүт сириҥ, төрүттэриҥ үөскээбит сирдэригэр эйиэхэ иһин биир өйгөр-санааҕар, эккэр-сииҥҥэр иһин биир иҥмит буоллаҕа, иҥмит ас буоллаҕа дии. Ол иһин ол амтана, ол иҥэмтэтэ барыта онтон тутулуктаах дии саныыбын. Онтон биһи билэрбитинэн буллаҕына бу ынах даҕаны, сүөһү ас даҕаны холобура куһаҕан аһы аһаабат буоллаҕа дии. Айылҕа Ити ити эмиэ сөпкө ити экология закона диэн баар холобура куһаҕантан ити бу туохтар кыыл-сүөл ити тэйэн хаалар дии. Онтон ити баһаар игин уот турдаҕына игин эмиэ онтон күрэнэннэр эмиэ. Ол иһин айылҕа кини бэйэтэ көтөр-сүүрэр, кыыл-сүөл барыта бэйэтин бэйэтэ эмтэнэ сатыыр. Эмтээх оттору сиир. Ол иһин ити бөрө сиир ото да диэн баар холобура боростуойдук эттэххинэ уонна оттон били сүөһүлэр эмиэ ханна эрэ аһаабат буолан хаалаллар. Эбэтэр наар эбии аһылыкка туохха үөрэнэннэр ити наар дэриэбинэлэргэ мустар, киһи олорор сиригэр мустар буолан хаалаллар. Сөп. Бу кэнники кэмнэргэ адьырҕа да кыыллар киириилэрэ оннук курдук буолан хаалар. Ол иһин киһи син биир инстиинэ, киһи айылҕаҕа чугаһа уонна ханна үөскээбитэ хантан оттон олус тутулуктаах. Тутулуктаах диye. Онтон бу холобура эн олохтоох аскы үөлгэ билим таһымыгар үлэлэһэр учуонайдартан биирдэстэрэ буоллаҕын дии. Аны билиҥҥи холобура аһылыкпыт, аспыт үөлбүт туруга хайдаҕай? Ол туһунан этиэҥ кэпсиэҥ. Оттон билиҥҥи турукпут диэн холобура биһиэхэ оттон билигин биһи үөрүөхпүт иһин билиҥҥи кэмҥэ төһө даҕаны араас дойдуттан аһылык элбэҕин иһин маҕаһыын тобус толору кыраһыабай пачкалаах астарынан туолбутун иһин дьоннор бу кэнники кэмнэргэ киһи үөрүөн уонна сэргиэн иһин бу олохтоох астарынан уластык ити интириэһиргиир буоллулар сөп уонна оттон хамаҕатык атыылаһар буоллулар ыйыталаһар буоллулар уонна дьоннор оттоһин этикетканы көрөр игин буоллулар ол иһин олохтоох аһы ити интириэһиргииллэрэ кинилэр доруобуйаларын көрөнөллөрө уонна бу эдэр ыччат эмиэ ити эн баарын этэн аһарбытын курдук правильное питание гин диэн ити эмиэ иһин улахан куораттарга муодаҕа киирэн испитин иһин дьоннор итинник ити аҥаардас ырар эрэ диэнтэн буолбатах киинэр ити арыый натуральнай аһылыктарга доруобуйа бөҕөргөтүүтүгэр аһылык туһатын өйдүүр буоланнар итинник олталанан эрэллэр. Онтон холобура бу урут кыргыттар ди диета диэн баар буолла. Дьону холобура күҥҥэ аҕыйах төһөр биир Биир суораты эбэтэр биир яблоканы сиэн бара сылдьаллар этэ дии. Билигин оннук өйдөбүл хата арый хайаата диэ. Ити диета диэн дьиҥэ диета өйдөбүлэ диэн ыалдьар киһиэхэ аһааҕырар киһиэхэ эбэтэр ханнык эрэ ыарыыны сэрэтээри диэн буоллаҕа диэбит да. Оттон ити диета диэн моднай тыл эрэ буолан хаалла. Онно олоҕуран холобура диета диэтилэр даҕан тугу эрэ ограничивайдыахтаахпын дии саныыллар. Ди төһөннөн кыраннан аһыыбын диэн оччоннон мин ырыам дии саныыр. Оттон оннук буолбутун иһин киһи холобура эниэтэ эмиэ эстэр, атын туруктара эмиэ наадалар буоллаҕа дии. Ол иһин оттон итинник били күскэ баҕайы бобуулар игин сыһалар киһи күҥҥэ биэстэ аһыахтаах кыра-кыралаан аһыы сылдьыахтаах диэн. Ол аата ник диэн отто быраабыла быһыытынан оттон биирдэ күүскэ симиммэккэ эрэ аһыахха наада диэн. Оттон иһин биир үлэҕиттэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Ким хайда үлэлиириттэн эн баҕар сарсыарда кэлэн бараҥҥын киэһэ биирдэ босхолоноруҥ буолуо дии. Оччоҕо эмиэ киэһэ түрэҥҥин ол иһин быстахтык тугу эрэ кыра-кыралаан перекус аһыы чаххын наада. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит ыйытыыгытын биһиги студиябытыгар эрийэн кэлэҥҥит биэриэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66 диэн биһиги студиябыт нүөмэрдэрэ итиэннэ биһиги WhatsApp-пыт нүөмэр 8 9 64 428 88 18 диэн нүөмэр. Мин өссө туох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Билигин холобур бу туга ханныга туох буккуллубута биллибэт астар били химиялаах ати этэн аһардыбыт диye кэлии ас кэлии аһаабыт хин балайда буолла диye онутун ол аһаабыт көлүөнэ тахсан билигин таҕыстаҕа дии тахсан эрэр буллаа дии ол түмүгэ билиҥҥи оҕолор доруобуйаларыгар хайдах дьайарый Оттон ити ыарыһахтар даҕаны иммунитеттара мөлтөх аллергиялыыр иин оҕолор элбээтилэр. Ити кэнники бириэмэҕэ кырдьык итинник боппуруос элбэхтик турар сөп. Ити эмт үлэһиттэрин өттүлэриттэн доруобуйа харыстабылын да дьонун өттүлэриттэн оккуматтан мин биири куруук этэбин маҕаһыыҥҥа атыыланар аас ырыынакка атыыланар аас барытаттан бэйэтэ туһугар көҥүллээх уонна оттон киһи доруобуйаҕа маннык куттала суох диэн эмиэ справкалаах буоллаҕа дии сертификаттаах декларацияла ол эрэн биири өйдүөхтээхпит биһи ханна төрөөбүппүтүнэн биһиги холобура маннык тыйыс айылҕалаах сиргэ үөрэм төрөөбүппүт иһин Оннуттан биһиги урут-уруккаттан өбүгэлэрбит, төрүттэрбит таһаҕаттан генетически да биһиэхэ өйбүтүгэр-санаабытыгар хаалан да хаалбытын уонна эппит-сииммит симмиир онно наадыйарын иһин биһиги иһин биир төрүт астарбытынан аһыахтаахпыт. Онтон ити атыыланар аһылыктарынан үлүһүйүү, ити газированнай утахтарынан, ити хаппыт түргэнник буһар астарынан хайыыр, ити эмиэ киһи доруобуйатыгар охсуулаах тоҕо диэтэххэ баччаны иһиэхтээххин диэн аны биһиги айаан кэбиһэбит. Сөп күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эрийэн кэлээриҥ биһиги билигин рекламаҕа кыратык тохтуохпут. Күндү истээччилэрим, көрөөччүлэрбит, эһиги тэтим чааһа доруобуйаҕын аллаах биэриитин көрө истэ олороҕут. Саха төрүт астара биһиги сахабыт сиригэр үүнэр сир аһа доруобуйабытыгар, ис турукпутугар дьайыытын туһунан кэпсэтэ олоробут. Константин Максимович Степанов биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Арктикатааҕы агротехнологическай университет астааһын технологиятын уонна аһылык индустриятын кафедратын профессора, тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора. Биһиэхэ арыйан кэллилэр, истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин таһаарабыт. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн ыйытыыгын истэбит. Бу Дьокуускайтан Сипсев Жаков эрийдим. Бу Арктическай университеттар маладьыастар көстөкүн көстөкүнэ эмиэ таххан кэпсээбитэ аһылык эмтэнии туһунан. Мин маннык ыйытыылаахпын. Эһиги оттон университекка үлэлиир дьоннор ыччаттаргытын кытта үлэлээҕит. Бу хаамай ыччаттарбыт оттон аһылыктарын эһиги ханна эрэ кэтээн көрөҕүт дуо? Мин тоҕо итини этэбиний? Тоҕо диэтэххинэ мин манна со эһиэхэ итиннэ туох этэй? Бөх хомуйааччы, дворнигы солбуйабын. Онон мин хайыҥҥыттан да көрдөхпүнэ, бу күһүн да көрдөхпүнэ, аһылыктарын тобоҕунан киһи иһин көрөр буоллаҕа дии, тугу аһыылларын. Биирдэ даҕаны маннык Эт уҥуоҕун көрбөккүн, хаатар куурусса уҥуоҕун көрбөккүн. Барыта доширак, иин оннук маннык ити бизнес-ланч диэннэр. Үүт аһылыгы иһиилэрэ эмиэ наһаа мөлтөх. Ханнык эрэ Кока-Кола той игин. Итини ыччаттарбыт ини хайдара биир өттүн воспитательнай өттүнэн, оннуттан астарын ити санитарнай өттүн көрүөххүтүн пропагандалыахха наада. Бу радио тахаргыт эмиэ хөп гынан баран студеннарбытыгар, ыччаттарбытыгар. Сөп. Махтал, итинни вопрос биэрбиккинер итинник да биһи бэйэбит эмиэ көрө билэ сылдьабыт, көрөбүт ити биһи оҕолорбут бу кэнники бириэмэҕэ тон бу студеннар эрэ буолбатах, оскуола да оҕолоро, кыра да оҕолоро итинник астарынан аһаан Ото ордук итинник да. Ити астар холобура туохтара диэн ити кинилэр сиэбиттэрин кэнниттэн оҕолор өссө иһиэхтэрин баҕараллар. Эп да киһиэхэ били иһиэбитин кэнниттэн послевкусие диэн. Ол баран ити доруобуйаҕа улахан охсуунуларын эмиэ кинилэр бу кэлин отто үчүгэйдик маннык кэпсэттэххэ, быһаардахха кинилэр ити элбэхтик бу телефону көрөллөр, интернети көрөллөр, ютубу көрөллөр. Онно эмиэ сөптөөх итинник туохтар тахсаллар быһаарыылар маннык куһаҕаннаах итинник куһаҕаннаах диэн ол иһин төйдүүллэр эрээри билигин хайда эрэ түргэнник аһыыр бириэмэ кэллэ ол иһин дьоннор бары ас астааһын игин диэн барыта полуфабрикатынан түргэнник бириэмэбит суох урукку курдук мас хайпаппы муус киллэрбэппит гынан баран бириэмэбит суох Тоҕо суох. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ наһаа элбэх информация баар. Информация наһаа элбэх, ол иһин бириэмэ тиийбэт курдук. Ол эрэн оттон билигин оҕолорго итинник үөрэтэн, мин бэйэм холобура ити бу технологтары, общественнай аһылык технологтарын кафедратын олору үөрэтэргэ үлэлиибит биһиги. Оннуттан быйыл бу магистратура арыйаммын мин бу аныгы сайдыы тэтиминэн бу биотехнология функциональных продуктов диэн киһиэхэ бу доруобуйата тупсарыгар ыарыыны сэрэтэргэ аналлаах аһылыктары астыырга диэн эмиэ хаҥа хайысханы арыйан хайаатыбыт. Ол иһин оттон оҕолор билигин үчүгэйди бэйэлэрэ астыыллар, дьэ астыыллар көрөҕүт. Оҕолор дэлби астыыллар. Тон ити кондитерскай да буоллун, туох да буоллун, кыра да оҕолор, улахан да оҕолор элбэхтик астыыллар. Ону көрөҕүт дии, ол иһин киһи сэргиир, ол иһин кинилэри үчүгэйдик өссө өйдөтөн биэрдэххэ, кинилэр ылыныахтара уонна сөпкө аһыахтара. Ити бириэмэ сонумс киһи сонуҥҥа итинник хайаабытын билигин кырдьык ити ыйыттыы биэрээччи киһи да эппитин курдук итини эт бириэмэтигэр өйдөтөн биэрдэххинэ хин ылыныахтара. Онутун төрөппүт өтүттэн эми үлэ манна күүстээхтик хостук барынаада буолбаҕа дии. Оттон кыра эрдэхтэриттэн оҕо хайда пищевой привычкалаах даҕаны онтун эмиэ илдьэ сылдьар бу дьонун көрө сылдьан онтун бэйэтэ эмиэ иҥэринэр дии. Сөпөссөр иэн кэллилэр. Алло, истэбит. Алло, истэбит. Истэбит. Алло. Сөп, онтон холобура бу салгыы ыйытыыларга киирэххайыҥ баат диэн туһалаах холобура биологическай активный эбиликтэр диэн билигин дьоннор иһэллэр аҕай дии холобура витамин ылабыт, онтон минераллары ылабыт диэн этэллэр. Ону бу туһунан. Ити биологическай эбиликтэр диэн ити өйдүөхтээхпит биһиги биологическай эбиликтэр бааттар диэн ити эмп буолбатахтар. Кинилэр этикеткаларыгар кини эмп буолбатах диэн суруктаах буолуохтаах сөп. Онно ханнык даҕаны ыарыыны эмтиир игин диэн буолбата. Бу ыарыыны сэрэтиэн сөп уонна бу биһиги организммытыгар ханнык туох тиийбэтинэн онон бу эттиктэри, эбиликтэри ылыахтаахпыт дии. Уопсайынан билигин көрдөххүнэ бааттар диэн мин бэйэм эмиэ бу таба компанияҕа таба муоһуттан икки баат оҥорбутум. Ону буолла бу кальций уонна тимир састааптардаах буолар баат. Ону баат диэн холобура киһи бэйэтэ ханнык кырдьык бу кэнники кэмнэргэ кальций тиийбэт буолан ити элбэх киһи сүһүөҕэ ыалдьар дии уҥуохтара кэбириир игин ол иһин ити кальций хастааптаах охтары ылаһатыыллар. Ол эрэн оттон киһи биирэ өйдүөн наада. Ыарахан баҕайы сыаналаах, хантан кэлбитэ биллибэт бааттар оннуларыгар бэйэҥ натуральнай бэйэ оҥорон таһаарбыт этин, үүтүн, онтон оҥоһуллубут астары айылҕа биэрэр бэлэхтэрин хиэтэхпитинэ быдан туһалаах уонна түргэнник киһи организмыгар иҥиэр буолла. Онтон бааттара холобура иһэр да буоллахпына быраастан көҥүл ылыахтаахпын дуу эбэтэр бэйэм ыламмын иһиэхпин сөп Бааттара диэн киһи организмыгар туга тиийбэтин киһи бэйэтэ ис туругуттан эрэ сэрэйэн көрөн билиэн сөп. Ол гынан баран ити бааттарынан үлүһүйэр буоллахтарына, холобура, киһи анализ туттаран эбэтэр медицина үлэһитэ сүбэтинэн, ол гынан баран холобура бу мантым тиийбэтиттэн маннык ыарыылар буолаллар игин диэн ону киһи астан ылаһатыахтаах, онтон кырдьык олох хатаан ылыллыбат ити үгүс битэмииннэри игин дьэ ити бааттар нөҥүө киллэриниэн сөп. Сөп. Эрийэн кэллилэр. Алло, истэбит. Дорооболору. Дорообо, ыйытын. Бу Амматтан Алааскалара Тимир Василий. Бу билигин лох сыыһа кэпсии олорор дии. Ото алаастарга, ырахтарга хайаан да барыахтаахпыт. Ону айхал көрдөһөр буолбута. Өссө ыйытыгын хатылаара өйдөөбөтүбүт. Сөп, атын, атын истээччи бүтэрийэн кэллэ. Алло. Алло, дорооболоруҥ. Алло, дорооболоруҥ. Аха, ыйытыҥ. Ыйытабын дии. Туох диэммин ыйытааргынабын ити. Вообще биһи чоҥна бу төрүт аспытын аһыахтаахпыт иин диэн оттон ити этте даҕаны уонна бэйэбит эмиэ дианыыбыт оччотор биһи ити фруктаны иин сиэхтээхпит туһуох бile онтон мантан кэлэллэр диэбиккэ дылы да фрукталары хайыбыты сиэхтээхпит ту диэттэ уонна боллар иккис вопроһум болар интервальное голоданияны туох тиһаныырый ити болар японский диетолог хаябыты аспыт этедим За это киниэхэ били Нобелевскай премия ылбыт эдьэ. Алло. Махтал. Махтал боппуруостаргар. Онтон ити кэлэр фрукталары игин холобура биһиги үчүгэйдик сууйан, сотон игин бараммыт сиэхтээхпит фрукталары ол баран оттон хороҕор үксүгэр миэхэ эмиэ этэллэр үгүс кэлии фрукталар урукку дьаабылака курдук сыттаах дьаабылака хоох апельсины быстаххына да апельсин сыта кэлбэт игин диэн уонна түргэнник буһараарылар арааһы эбэллэр игин диэн ол иһин оттон холобура мин ити эппитим даҕаны ол баран бу эфир чэрчитинэн этэбин биһи төрүт астарбытын аһааммыт аһыахтаахпыт диэн хэп ол баран аҥардас онон эрэ аһыы сылдьар сорохторго оннук кыах суох ол иһин били сиппэт туохтарбытын иһин биир аһылыкпытын бэйэбит оннук көрүнэр буоллахпытына ити фрукталары, оҕуруот астарын игин холобура сиэхтээхпит буоллаа дии. Ол көмө сөптөөхтүк астаан аһыахтаахпыт. Сөп өссөрүөн кэллилэр. Алло, истэбит. Здорово. Ыйытыы? Владимир Донатов Дюшкайта. Була туэдиэхун баарыбын. Бу биһи төрүт аспытын хэп бу биэҕэ хаамайыҥан тилэ бу хоту иһиргэ олорор дьылыҥынан хаамайыҥан тилэ аспытын бу убаһабыт этиин тоҥ балыкпытын дьэ атын омуктарга хыҥалаах аты дьэ би Европа атаккыахпыт би аан дойду атакпыт Япония ыытабыт диди туохта ди дьаабыланаллар хэпте бэйэбит дьоммутун хаппаккалар хэп бу холобур ким главабыт Айсен Сергеевич биһиги аҕабыт буолла хэпте аҕабыт курдук аныгыт бу аҕабыт биһигиттэн быдьаан ылан хайҕаатахтарын аайы хаханнык хэпте хайҕаатахтарына биһиттэн аспытын быдьаан ылан атын Махтал. Махтал. Боппуруоскар итинник боппуруостар итинник этиилэр киирэллэр онон баран оттон биһиги маннык диэн өйдөбүл биһи буоллаҕына Һин биир бэйэбит аспытын, аһылыкпытын бэйэбит эмиэ аһыахтаахпыт, ону таһынан оҥорон бараммыт кинини бородуукта курдук тас сирдэргэ эмиэ атыылааммыт биһиги һин биир бу оҥорон таһаарааччыга эмиэ көмө оҥоһуллуохтаах буоллаҕа дии. Уонна оттон кини атыыта кэбэҕэтик барарыгар уонна сыанаҕа турарыгар диэн. Оттон бэйэбит аспытын, бэйэбит аһыырбыт ити кэнники кэмнэргэ оттон маҕаһыыннарга урут оннук суох этэ дии. Сүөгэй араас бырыһыаннааҕа, үүт астар барыта бааллар. Эт ырыынакка көрдөххө эмиэ Оттоһороҕо кэлии да буоллар бэйэбит астарбыт эмиэ ярмаркалар буоллахтарына аҕаллахтаа дьоннор дьаһаба түһэн хамаҕатык атыылаһаллар дии. Сөп, сүрүйэн кэллилэр. Алло, истэбит. Алло, дорооболору. Дорообо. Уус-Алдантан Апанасий Егор Егоровичпын. Ыйытыың. Мен маннык ыйытыылаахпын. Эн холобура хайдах да куолулааҥҥын да хайааҥҥын даҕаны итинник тугу тохтоппоккун. Холобура, биһиэхэ бу манна Бэстээххэ переработка собуотун оҥордоххуна, туох баар сүөгэйбитин, күөччэхпитин итиннэ переработкалаан үчүгэй баҕайытык куоракка туохха таһаара бу атыыга таһаара турар буоллаххытына, эппитин, аспытын, балыкпытын барытын таһаара турар буоллаххытына, оччоҕуна биирдэ эрэ итинник туох буолуоҕа, онно маннык аһы сиэхтэрэ уһуоҕа. Онон бу туох баар бары өйбүтүн-санаабытын ууран тураммыт переработка собуотун хас уох оҥоруоххайын диэн тыллаахпын. Оччоҕуна эрэ бу саха норуота чөл олохтоох уонна доруобай буолуоҕа. Махтал итинник эн хаһыс даҕаны этииҥ ити мин эмиэ истибитим эйигин ити сөпкө этэҕин. Оттон биһиги хайдах дьоннор ити ити эмиэ этииҥ холобура миэнэ көҥдөй куолу буолбатах. Ити холобура дьоннор биһи оҕолорбут итинник аһы сиэхтэрин баҕараллар диэн дии. Ол аата биһи оннугу биэриэхтээхпит буоллаҕа дии. Ол эрэн итинник хаачыстыбалаах буолбатах. Сөп. Итинник газированнай напитоктар буолбатах. Биһи бэйэбит бу айылҕабыт биэрэр астарын оҥорон таһааран уонна сөптөөхтүк упаковкалаан уонна кэрэхсэбиллээх көстүүлээх гынан маннык оҥоруохпутун наада. Сөп. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиги ыйытыыгытын биһиэхэ WhatsApp-ынан эмиэ суруйуоххутун сөп. Нүөмэри санатабын 8 9 64 428 88 18 диэн нүөмэр. Дьокуускай куоракка олохтоох бириэмэ 2 чааһы 27 мүнүүтэ ааста. Билигин кыратык рекламаҕа тохтобул. Тэтим час доруобуйаҕа аналлаах биэриитин салгыыбыт. Мин ыйытыылаахпын Константин Максимович оттон бу сөптөөхтүк аһааһын доруобуйаҕа доруобуйаны бөҕөргөтөр буоллаҕына бу сыыһа аһааһын араас ыарыыга тиэрдиэн сөп диэн баар. Дьэ ону эн аһылыгыҥ эйиэхэ эмп буолуохтаах диэн этии баар. Бу ас эми солбуйар кыахтаах дуу, суох дуу? Итинник боппуруостары наар ыйыталлар. Сөп, ити эмиэ үөскэ ити баарын эмиэ ыйытан аһарбыттара бу интервальное голодание диэниэн туох чыһаныгыный диэн. Оттон ити схемата, холобура, киһи хастан хаска дылы аһыырый, онтон аһаабат бириэмэтэ, ол аата кини аччыктыыр бириэмэтэ диэн баһа сыарда аҕыска аһаан баран киэһэ аҕыска бүтэр буоллаххына, онтон кэлэр 12 чааска эн аччыктыыгын диэбит курдук дии. Ол иһин киһи ханнык эрэ бириэмэҕэ организмын истэн ыраастаныахтаах, кыратык аччыктаан ылыахтаах диэн. Ол иһин ити схема эмиэ туохтаан киһи ас эм ас эми холбуйуо диэн ас буоллаҕына эми холбуйбат буоллаҕа дии. Ас биһиги ыалдьыбаппыт, ыарыыны сэрэтэр диэн ханнык баҕарар медицина үлэһитэ ханнык даҕаны киһи этиэҕэ холобура ыарыыны эмтиэрдээҕэр сэрэтэр ордук диэн. Ол иһин киһи болу иммунитета күүстээх, алаатар сөпкө аһыы сылдьар буоллаҕына, кини ыарыыга бэринимтиэтэ суох буолар бу дии. Ол иһин ханнык баара күүстээх ыарыы ти ханнык эрэ эн араахабаҕынан эбэтэр ханнык эрэ ыарыыгынан онон киирэр диэн. Ол иһин холобура ас урут оттон ити Гиппократ да этэн турардаах холобура бу эн аһылык эйиэхэ эм буолуохтаах эниин эминэн аһылыктамматыҥ туһугар диэн сөп. Ол да буоллар бу кэнники кэмҥэ иһин биир сааһырбыт дьоннор эмиинэн сылдьыылара игин диэн наһаа элбэх. Ол иһин бу аһы холобура биһиги эм курдук көрөммүт биһиги бу ыарыыттан хэрэтинэр курдук холобура уонна бу биһи доруобуйабыт диэн холобура биһи организммыт диэн үрдээх улахан фабрика буоллаҕа дии хобуот онну холобура киһи маннык суоттаан таһаарбыттара киһи 65 сааһыгар дылы бэйэтин нөҥүө холобура 50 тонна 60 тонна аһы переработкалаан таһаарар диэн сөп ити эмиэ сразу хуу дии түһэлэр ол гынан баран оттон төһө миини иһэбит төһө ууну иһэбит олну барытын организмы барытын ылынан оны кини барытын хайыахтаах барытын. барытын бу аттаран ууран, бу наадалаах, бу наадата суох, бу хааҥҥа наада, бу бүөргэ наада, быарга наада диэн распределить гыныахтаах. Ол иһин биһиги аспытын аһаары таһыддьаммыт уонна тит айылҕа биэрэр диэн эмиэ эппитим дии, ол иһин айылҕабытын эмиэ харыстыахтаах буоллахпыт дии, кини хайда биэрэр, оннук ыраас аһынан биһиги ыраас салгынынан тыыныахпыт этэ бу. Эрийэн кэллилэр. Ыйытыыта истиэххэйиҥ. Алло, дорообо. Бокуруоскаттар Москвабин. Истэбит. Константин Максимович отон аатын суолуҥ да улахана бэлибит профессор, доктор сельскохозяйственных наук. Уон отон саҥаттан иһиттэн иһиттэхэ тыа киһитэ буолааххын, олохтоох тыа киһитэ. Онон ыйытабын иһиттэ көнөтүнэн, сахалыы тыалыы. Дьэ, саха дьоно орто хамнастара 78 тыһыынча диэн дьэ төһө гынаҕыный? 78 тыһыынча хамнастаахтар эбитэ буоллар, ото сахалар барахсаттар ото бэйэлэрин астарын аһаан, сүөгэйдэрин сиэн, арыыларын сиэн додо курдук олорор этилэр буолла. Ити ол бэйэкэ куһаҕан аска тиийбэккэ. Ону буоллаҕына дьээн ити кэпсиир рационуҥ ити туоҕуҥ 78 тыһыынчаҕа расчеттаах буолуо орто хамнаска. Ото биһи дьоммут буолан эн даймахтарыҥ ол улахан Сөп, махтал. Махтал ити ыйытыыгар итээн бэйэҥ ыйыттыҥ уонна бэйэҥ эппиэттээтиҥ диэххэ сөп. Мин эмиэ тыаттан төрүттээхпин уонна оттон инник орто хамнас диэн бэйэҥ да ыйыппытыҥ курдук орто. Ол аата ким эрэ хамнаһа үрдүк, ким эрэ тугу эн тыа сиригэр олорор киһи быһыытынан итини хөрөһөпкө эмиэ бэйэҥ өттүгүттэн толкуйдааҥҥын ол аата тыа сиригэр хамнас кыра, ханна эрэ улахан олкомо орто хамнас итинник диэн суоттаммыт диэн. Мин ханнык да рациону да тугу даҕаны бу бириэмэҕэ эһиэхэ сүбэлээбэтим. Мин сөптөөх астарынан уонна тугун сиэн биһи доруобуйабытын тупсарыныахпытын сөбүй диэн. Эт олорор. Эт олоробун. Сөп өссөрүйэн кэллилэр. Алло, истэбит. Үтө күнүнэн. Үтө күнүнэн. Ити биир киһи эттэ аҕабыт диэн кырдьык аҕа баһылыкпыт Айсен Сергеевич Николаев биһигини олох этэргэ хамнаспытын талаан аспытын өлбүтүн бартын кини үчүгэйдик били дьаһайыахтаах буллаадыар Сөп. Ити киһи эттэ буола туох диэн мин буоллаҕына ити биһиги сыл былыр үлэлиирдэрдэхпинэн үлүгэрдээх ынах тыла иҥин ханна барарын мин билигин наһаа сөҕөбүн. Ынырык элбэх үөһэ баар этэ урут. Аха онно буоллаҕына туох биһи билигин буоллаҕына ити экспортга иҥин диэн баҕарыы тахтыыллара буолуо. Ол гынан баран биһиги бэйэбит хас оройуон аайы эптити ол аҕа баһылыкка этэбин. Оройуон аайы биһиги киһи икки бэйэтэ фабрика курдук буоллаҕынан биһиэхэ оройуон аайы кыра-кыра заводчиктар баар буолуохтаахтар. Ити оҥорон таһаарбыт ынахпыт тириититтэн хаҕалаан ылгыларбыт түүтэ-түүтэ даже балык хатырыгын туһаҕа таһаарыахтаахпыт биһиги. Ити сөпкө махтал ити эмиэ ити киһи үлэтин хайысхатын сөпкө эттиҥ бу холобура биһиги ылар бородууксуйабытын бачча ыарахан условияҕа ыларбытын олох сүтүгэ суох хайыахтаахпыт. Ити кутуругун, муоһун, бүөрүн, быарын, хатырыгын барытын биһиги туһаҕа таһаарыахтаахпыт. Сөп да бу холобура ити балыгынан дьарыктанар дьоннор элбэх баҕайы кырдьык отход ылаллар. Хатырыга, иһэ, туга барыта отходка барар бу. Ону үчүгэй баатык астаан биһиги ити атыылаһаллар дии билигин ыттарыгар, куоскаларыгар бал бэлэм аһылыктары оннук холобура переработкалаан биһиги эмиэ сүтүгэ уоҕастыахтаахпыт. Сөп. Онтон бу доруобуйаны бөҕөргөтөргө, үйэни уһатарга астаныы технологиятын туһунан сырдатыаххын сөп. Холобура хайдах киһи астаныан нааданы, хайдах астаныы туһалааҕый? Оттон ити уопсайынан ити холобура астаныы диэн биһиги дьэ хайдах астаан аһыырбытыттан онтон тутулуктаах дии. Ити элбэх боппуруоһу да биэрдилэр кыыһырбыттарын да иһин, хайаабыттарын да иһин, үөрбүттэрин да иһин киһи хайдах өпкааста бу дьэ куһуох куһуох эт баар ону биһиги хайда буһардахпытына идэҥиптэлээх буолуой диэн. Холобура биһиэхэ бу паарга буһарыы, ууга буһарыы, духовкаҕа буһарыы, эбэтэр ыһаарылааһын, эбэтэр араас ити аныгы тэриллэри туттан буһарыы диэн баар дии. Окомаан биири өйдүөхтээхпит. Бу ас төһө бириэмэҕэ буһар, оччоннон кин тутулуктаах. Холобура биһиги о бу отон барыанньатын хаста чааһы буһарар буоллахпа кини туох иҥэмтэлээх буолуоҕай холобура этии олох даҕаны бу үлтү буһаран буһаран баран сып-сымнаҕас буолбутун кэнниттэн кини эмиэ туох иҥэмтэлээх буолар ол иһин төһө бириэмэҕэ астанарый диэн буолар дии холобура маҕаһыыҥҥа төһөннөн срок храненията кылгас оччоннон натуральнай буолар диэн дии уоннаттан биһи төһөннөн үчүгэйдик түргэнник буһарабыт оччоннон бу астааһын ньыматынан тутуннахпытына кини иҥэмтэлээх буолар. Онтон мин оччоҕуна манан сиэттэрэн чопчу биир ыйытыыны ыйытыам. Холоро биһиги күн ахсын бу этимиин буһарабыт дии. Ону оччоҕуна ынах этин киһи төһөр буһарыахтааҕый Оттон холобура ынах бу сымныар диэри сымныар диэри буһарабыт дии. Холобура биһиги итинник туохтар эт эмиэ тутулуктаах эдэр эт диэн эбэтэр сааһырбыт сүөһү этэ диэн сөп. Сааһырбыт төрүккү холобура эдэр эт туга ситэн эрэр бу туох буоллаҕа дии. Сүөһү онтон сааһырбыт диэн уже уостан эрэр диэн буоллаҕа дии. Онон буолла кини хайдах аһы аһыы сылдьыбытыттан холобура хороҕор миин буһара турдаххына сыта кэлэр. Онто хороҕор наһаа үчүгэй сыаллаах олох миин буһара турдаххына олох миин буһа турар сыта кэлбэт. Ити ханнык оту сиириттэн иҥин тутулуктаах буолла дьиҥ эмтэтиттэн. Онон буолла холобура миини буһарар буоллаххына ити холобура биир стандарт эрэ быһыытынан буһарар булха чаас балтараа буһарыахтаах. Онтон тугу эбии кутаргыттан эмиэ тутулуктаах. Хортуоска кутаҕын дуу, хапыыста кутаҕын дуу, тугу эбии кутаҕын дуу диэн сөп. Уонна ханнык көрүҥ эти буһараҕыный диэн бу баһа этин буһараҕын түргэни буһараҕын эн кинини түргэни буһарыаххын баҕара боку оргуйа турар уугугаҕын диэн онтон хороҕор холобура доруобуйатынан хааччахтаах дьоннорго бу дьоннорго бүөрэ гыныадьар дьоннорго уопсайынан көҥүллэммэт буолла бу кинини иккис бульоҥҥа буһарыллыахтаах диэн ол аата уута оргуйбутун кэннэ ол уутун сүөккээн кэбиһэҕин онтон иккис ууну кутан баран дьэ буһарыллыахтаах диэн сөп Итинник эмиэ араас ньымалар бааллар сөп. Онтон уопсайынан биһи саха киһитэ күнүс миин иһэрин сөбүлүүр дии. Эбэтэр киэһэ эттээх тугу эмит сиэҕин баҕарар. Онон холобура биһи миини холобура уҥуохтаах уонна сыалаах соҕус буоллаҕына холобура мииҥҥэ бассыа этэ дии. Ол иһин итинник холобура иҥэмтэлээх буоларын наадатыгар уоннаттан бастаан били үөһэ тахсыбыт көмүрүөтүн баһыллыахтаах, ол кэнниттэн уже түгэҕиттэн ылан үчүгэйдик буккуйан буһарыллыахтаах. Сөп. Бу манна биһиэхэ ыйыталлар. Сорох дьон сыаны сиэмэн дииллэр, сорохтор сиэ дииллэр. Хайата сөптөөҕүй Оттон ити сорох сыаны сиэмэҥ диэн отто холобура ити үгүс эмчиттэр да мииттэн ыйыталлар биһиги холобура ыалааҕы ыһаарыламмыты сиэмэҥ диибит онтон бу стандарт быһыытынан оттон бу дьоҥҥо кирдик биһиги убаһабыт сыата туһалаах буолуо дии кинилэргэ диэн ыйыталлар холобура сөп биһиги убаһабыт тыата кирдик туһалаах ол иһин буолла киһи ханнык ыарыынан ыалдьыбытынан ону боппуттарын көрөн холобура ол сыалааҕы сыата уоҕа сиэхтэ окон баран бу сыа диэн холобура сыаны баһа-баһа сиэһин дуу или ол оннугар ити биһиги араас маргариҥҥа буспут бисиэнньэлэри туохтары сиирбит онтубу буортута улахан буолуо биһиги сыаны быһа-быһа сиирбитинээҕэр ол иһин дьиҥнээх бу биһи сыалаах эппитин уонна туохпутун кытта ити тэннэспэт ону эһиги күнү быһа ону быһа-быһа сиэбэккит буоллаа дии ону эмиэ учуоттаныахтааххыт. Сөп. Өссө ыйыталлар бу омуктар фрукталарын ылан баран 3 литр ууга биир столовой ложка лоска суода кутан 15 мүнүүтэ сытыардахпына химията ааһар дуо? Ааһар диэн ватсапка суруйбуттар этэ. Оттон ити ватсапка ситимнэргэ элбэх баай вопростар, элбэх баай ньымалар киирэллэр сөп. Ити буолла ханнык тугу туттаннар ол кинини хайаабыттарыттан тутулуктаах фрукталары. Ол иһин ишинник ньыма холобур ыраах баайыттан кэлбит, хантан кэлбитэ биллибэт туохтарга ити бассыаҕа, онтон бэйэ билэр сириттэн оҥоһуллубуту итинник көннөрү уунан аппааривай да гыннаххына үчүгэйдик сиэнилиэн. Оннутун хаҕалаан игин баран сиэххэ наада буллаа дии. Хатта оннук эмиэ Хорохтор холобура бу дьаабылаханы хаҕалаабакка да иһиллэр. Кинис тэшлэрбит, көрөөччүлэрбит рекламаҕа тохтобул. Күндү сахабыт сирин олохтоохторо титим чааһа доруобуйаҕын аллаах биэриини эһиги истэ көрө олороҕут. Константин Максимович өссө маннык диэн ыйытыылаахпын. Бу холобура Биһиги сайыммыт төһө да кылгас буоллар, сир аһынан олус олус күндүлүүр, маанылыыр бу. Маныаха бэйэбит сирбитигэр-уоппутугар үүнэр үүнээйилэрбит сирбит аһын арааһа ордук иҥэмтиэлээхтэр, битэмииннээхтэр буоллаҕа дии. Ону өссө бу оннооҕор сэбирдэҕин, сибэккитин кытары билигин күүскэ туһаналлар дии. Онтон бүгүн маанылаах сирбит аһын хайдах харайыахха нааданый, хайдах туһаныахха нааданый? Уопсайынан бу холобура барыанньалыыр буоллахына хайдах оргутуохха нааданый? Сорохтор бу оннооҕор оргуппакка эрэ олох маннык мэһийэн баран сииллэр дии. Ити хөп ыйытыы уонна быйыл оттон бэйэҕит да дэлби көрбүккүт буолуо ситимҥэ да бу араас передачаларга да дьоннор кэпсээтилэр. Дьоннор олох айылҕаҕа сылдьаннар элбэх Дьэ, быйыл оту-маһы хомуйдулар, элбэх сэбирдэҕи, ити үүнээйилэри, отону хомуйдулар, барытын кэпсээтилэр, хаһааннылар, барыанньалаатылар дии. Уонна оттон итинник батсаапка бэйэ-бэйэлэрин кытта үллэһиннилэр. Ити хаама сөптөөх уонна дьоннор ити өйдөбүллэрэ эмиэ үчүгэй буолан эрдэттэн мин эмиэ үөрэбин. Мииттэн эмиэ үгүстүк ыйыттылар, элбэх паай боппуруостары биэрдилэр. Оттон биһиги отоннорбут уонна үүнээйилэрбит. Ити кылгас баҕайы, дьэ быйыл ити дьыл эрдэ кэллэ диэппитигэр эмискэ баҕайы саас били хааттарыы кэнниттэн дьон тахсыбытыгар күөх араас сибэкки туох бөҕөтө, хонуу иһэ барыта киэркэйэ түспүтэ дии. Ити эмиэ холобура маннык эмиэ диэн баар ээ. Киһи айылҕа холобура киһиэхэ көмөлөһүөн баҕардаҕына эн өйдөөн көрүөхтээххин ханнык үүнээйи быйыл элбэхтик үүммүтүй, ханнык эмтээх от эн тиэргэҥҥэр элбэхтик үүммүтүй, ханнык отон элбэхтик үүммүтүй диэн сөп. Быйыл оттон сиргэ барытыгар биир дэхси да буолбаттар оттон отоннор араастара игин үчүгэйдик үүннүлэр. Уоннаттан хайдах астыырбытыттан эмиэ тутулуктаах бу. Оттон саамай үчүгэй биһи отону ылабыт, тоҥоробут уонна бэйэтинэн сииһирдьэбит. Ити тоҥоруу ньымата холобура иһин биир битэмиинэ иҥэмтэлээх эбиликтэрэ сүппүттэрин кыччаабыттарын иһин кыччыыллар эрэ буоллаа дии. Окон баран атын били дьайыы курдук буолбаттар. Ол иһин отону тоҥорон баран сииһирдьэм. Чэ билигин ити морозильник игин үйэтигэр дьоннор үксэ оннук гынар буоллулар сөп. Уоннуттан биир маннык уратыта диэн баар биһи отоммут Хаамай элбэх ити отон дии. Отон, брусника, ол кини буоллаҕына тоҕо эрэ биһии хомуйан аҕалабыт, онтон кинини сөрүүн сиргэ уурабыт, туох да буолбат. Оттон атын отун аҕаламмыт, ол күн ыраастаабатахпытына, аһыбардахпытына аһыйан хаалар дии. Оти отоммут биһиэхэ араас кислотатыгар бензойнай кислота диэн, ити холобура парабеннар диэн, лимоннай кислотата диэн, янтарнай кислотата диэн ону таһынан кини битэмииннэрэ эмиэ элбэхтэр дии. Ол иһин бу наһаа били холобура уруу дуруккаттан даҕаны өйдүүргүт буолуо оҕолоро ыарыйдахтарына дьоннор били таһырдьаттан отону киллэрэннэр эбэтэр түргэн бааты муорустуу охсоллор эбэтэр барыанньалыы охсоллор дии үгээрдээбит да киһи холобура кулгааҕар угаллар игин диэн тымныы отону гин диэн. Ол иһин ити айылҕабыт бэйэтэ көмөлөһөр туохтарын үчүгэй. Онтон барыанньаны оҥорууга уонна муорса оҥорууга ити элбэх баҕайы хүбэлэр уонна туохтар бааллар. Онтон битэмиин 60 градустан үрдүккэ биһиги буһардахпытына оло адьаммытынан барар, разрушайся кыммытынан барар. Ол иһин ити биһиги сироптары оҥороммут эбэтэр хитери ити ол ликсигирэччи оргуйуор дылы туруорбаккабыт биһиги оҥоруохпутун наада. Особенно ити морстары гин, оттон барыанньалары буолла биһи саахара барыар дылы эбэтэр сиробун туспа оҥорон баран, ол эрэн бу хитэри кырабааты хайаабакка эйри түргэнник сиэхпитин баҕарар буоллахпытына, кинини хибикки сибиэһэйдии көннөрү сироп кутан иин бараммыт блендердаан бараммыт эмиэ буһарыахпытын сөп. Ону таһынан мин ити элбэхтик кэпсээбитим бу биһи отоннорбутун биһи бу киһи тууһу сиирин аҕыйатыахтаах саахары сиирин аҕыйатыахтаах дии билигин туус нуормата даҕаны кыра ону биһи тууһу атын аспыт барыта туустаах ол иһин биһи тууһу эбилик оннугар бу аһыы отоннорунан мин били холобура духовкаҕа буһарарга атын бу астары астыырга даҕаны аһыы отоннору туус оннугар кутан били амтанын уларытан биэрэн иин диэн ньымалары туттабын ааһа уонна ти соус курдук эбэтэр эккэ балыкка туттуохха болкон баран биири өйдүүбүт холобура ханна бу үөскээбит. кыыл, тугунан аһыыр кыыл, оннон били холобура соҕуһа отоно эмиэ онон бассар буолла дии. Хоту дойдуга холобура табатыгар биһи манна минньигэс баҕа дьэдьэммит иҥин оччо бассыах уоҕа киниэхэ бу сугун, уохта курдук эбэтэр. Оттон хоту иһиргэ баар ити бэйэтэ да өҥө да көрдөрө сылдьарын курдук ити морошка диэн кини буоллаҕына бу А витамина элбэх, ити моркуоп курдук дьүһүннээхтии эмиэ каротина элбэх. Уонна атын ити отоннорбут эмиэ араас витаминнэринэн элбэхтэр. Саамай элбэх ыс витаминнаах аскорбиновай кислоталаах ити дөлөһөөн. Дөлөһөөн отонугар эрэ буолбатах, кини сэбирдэҕэр элбэх. Ол иһин ити отон сэбирдэхтэрин хомуйан ити чаайга эбии дии чаай амтанын тупсарыы эбэтэр ити араас напитоктары оҥорон баран онно эбии кутуу ити эмиэ битэмиин киллэриитин биир көрүҥэ буолар. Онон ити холобура ханнык ыарыыга тугу туттаргын диэн холобура отон сэбирдэҕин холобура киһини ииктэтэр диэн холобура ыраастыыр игин диэн буоллаҕа дии. Уонна ити температура игин тахсыбыт хаптаҕас холобура жаропонижающий игин диэн өрүттэринэн көрүөххэ. Сөп. Онтон бу холобура биһиги сахалар отун тоҥнуу эти балыгы сиибит ону бу тоҥнуу сиир буһаран сиир туох уратылааҕый? Оттон ити этэн даһарбытым курдук төһөннөн били бу биологическай аһылык буоллаҕа дии, айылҕа биэрэр аһылык. Онон бу эт, эт састааба диэн мин этэбин дии, эт састааба бачча белоктаах, сыаллаах, манны битэмииннээх эттиктэрдээх диэн. Ол кини буспатах өттүнэн бу дии. Онтон ити технологтар иһин холобура ол иһин буһарыы арааһа, буһарыы температурата диэн баар. Бу эттиктэр хайдах хранис буолалларыттан эмиэ тутулуктаах буоллаҕа дии. Аҥардас сымнаҕас эрэ буоллун эбэтэр миинэ эрэ бардын диэн буолбатах бу дии. Ол иһин технология бу маны буһарыам иннигэр анализтаатым, оттон буһаран бүтэн баран бу витамин төһө хаалла, бу кальций, калий төһө хаалла диэн. Ол иһин исинтэн эмиэ наһаа тутулуктаах. Ол иһин итинник технологиялар эмиэ наадалар. Сөп, онтон бу биэ кымыһа уонна быырпах састааптара туох уратылааҕый? Ата ити элбэх баа дьөмөккүөрдээх буолбатах гынан ба ити чуолкай баҕайы сөп. Мииттэн ишини боппуруостары тала быырпах уонна кымыс туоҕурталаа быырпах, быырпах ити кини ынах үүтүттэн оҥоһуллар. Сөп. Эбэтэр арыы уутуттан, эбэтэр эриллибит үүттэн оҥоһуллар, эбэтэр сгущенкаттан да сорохторо оҥороллор. Онтон кымыс, кымыс диэн биэ үүтүттэн эрэ оҥоһуллар. Биэ үүтэ астааба барыта ийэ үүтүгэр майгынныыр. Кини ийэ үүтүн курдук эмиэ бэйэтэ саахардаах, белковай астааба онно майгынныыр. Ол эрэн сыата биир эрэ бырыһыан, ол иһин кини полностью ийэ үүтүн эмиэ холбуйар кыаҕа суох диэн сөп. Ол эрэн бу кымыс диэн биэ үүтүттэн эрэ туту. Онон билигин дьиҥнээх кымыс бу билиҥҥи дьаҥ-дьаһах бириэмэтигэр наһаа наадалаах сөп. Биэ үүтэ тини ити ону ыыр дьоннор эмиэ манна бааллар. Холобура мин ити Өктөмҥө билэбин Лиханов Марк Прокопьевич кини бил кыһыннары ыыр билигин эмиэ ыы сылдьарын эмиэ көрөн мин холобура ол кини кымыһын бу чахчы биэ үүтүнэн оҥоһуллар диэн ол кыма эмиэ кымыс диэн холобура кымыс эмиэ оҥороллор атын үүттэртэн эмиэ каза үүтүнэн иин ол кым баран били ол олордуута ол аата олоҕо закваската холобура кымыс кини оччо кини кымыс диэн ааттаныа суохтаах кымыстыҥы утах диэн буолуохтаах эбэтэр кымысный напиток диэн онон бу кымыс диэн чахчы кини туох баар достоинствотын барытын этэн туран туһатын этэн турар биэ үүтүттэн эрэ оҥоһуллубут буоллаҕына кини кымыс уонна ити кымыска суруллар туох баар туһата барыта онно эрэ бэриллэр. Оттон эмиэ сорохтор эмиэ үгүстүк ыйыталлар суорат уонна кефир туох уратылааҕый диэн. Суорат диэн холобура ити олоҕуттан закваскаттан тутулуктаах. Кефир диэн кефирнэй грибогунан оҥороллор буо дии. Суорат диэн ити үүтэ аһатар микроорганизмнар. Биһи организмытыгар баар ас буһарарга наадалаах этүттэринэн оҥороллор. Ол иһин ити олох тус-туспа суолталаах аһылыктар. Биһи аһыйбыт эрэ диэммит оттон үүт астар итинник араартыыбыт буолла. Онтон биһиги холобура билигин бу сүөгэй, бу холобура суора, тиэдьигэй да буоллун, иһин биир күн аайы кыайан сиэбэт буоллахпыт. Ону дьиҥэр сөбүнэн күн аайы сиэхтээхпит үүт аһын. Оттон үүт аһы ити Биһиги сөбүн күн аайы эбэһээт бу кини эппитэ эбэтэр маннык хуруйбуттар диэн баран күннэри диэн буолта киһи бэйэтин организма ылынар. Сорох дьоннор кирдик бу кэлиҥҥи кэмиэҥэ үүтү тулуйба дигин организма элбэх оҕо баар оннук игин сеп. Үүт Оттон аска аллергиялыыр биһиги оҕолор. уопсайынан үүтү бэйэтинэн буолта үүтү иттэн оҥоһуллубут итаһытыллыбыт кефир ити биһии суораппыт баар биһии таар ымдаан ити инник курдук астарбыт холобура урут биһи сахалар төрүттэрбит мындыр буоланнар били холодильник суох буолан киинэр ити араастаан итинник хрониканаллар эбит өр дии уонна били доруобуйаҕа туһалаа бэйэлэригэр сэниэ киллэрэрин игин билэннэр онон ити холобура киэһэ киһи утуйуон иннигэр ити суораты игин сиэтэҕинэ куртаҕа лаппа һымнаан баран утуйуон сөп диэн. Онон киһи холобура итинник хайыллар уонна ити сыа төһөннөн сыалааҕы э сыата суох обезжиреннайы иһэбин даҕаны оччоннон туга суох диэн буолбатах буо дии. Эн биир лиитирэ ханаан көрдөххүнэ биир лиитирэ обезжиреннай суораты иһиигин дуу эбэтэр биир ыстакаан үс сыала икки жирностаах суораты иһиигин дуу. Онон били иҥэмтэтин эмиэ көрүөххэ наада. Толкуйдуохха наада дии ол туһунан. Үүттээх чэй туһата суохтуо диэн ыйыталлар. Үүттээх чэй диэн холобура бу биһиэхэ сахаларга даҕаны хойуу үүттээх чэй диэн буот дии. Онто сорохтор били күлэ да таарыйа этээччилэр дии сүөгэй үүттээх хара чэй диэн. Биһи буолла ити билигин кэнники бириэмэҕэ ити соя үүттээх, ити сливки, сопия крема курдуктарынан дьоннор наһаа үлүһүйэр буоллулар уонна били амтана үчүгэй игин диэннэр онон ити сүөгэй үүттээх хара чэйгэ тэннэһиэн сөп. Ол баран үүт холобура үүттээх чэй диэн ол аата бу бэйэтэ холобура чэйи үүттүүргэ иһин биир сылаас үүтүнэн үүттэниэхтээх. Эбэтэр ити сылаас уу чаайыҥ төһө температуралаах оччо үүтү кутуҥ диэн буолар дии. Онтон дьиҥэ үүттээх чэй туох да буортута суох. Ити үүт холобура кофены үүттээннэр били кофеины намтаталлар иин диэн. Сөп. Онтон бу сылгы этин быарын сиикэйдии сиэниллэр дуо диэн ыйыталлар. Оттон ити сиикэйдии сиэһини баарын эмиэ этэн аһарбыппыт. Сиикэйдии сиэһин диэн мин куруук этэбин. Сиикэйдии сиэһин киһи бэйэтэ билэр, ииппит уонна билэр дьонун эрэ тугун сиэхтээх. Хантан кэлбитэ биллибэт, мээнэ ырыынактан ылыллыбыты сиир эмиэ доруобуйаҕа охсууну аҕалыан сөп. Онон бэйэ аһа бэйэҕэ туһалыыр уонна эрэҕэ суох. Сөп. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, бүгүн биир чаас устата биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Биһиэхэ Константин Максимович Степанов, Арктикатааҕы агротехнологическай университет астааһын технологиятын уонна аһылык индустриятын кафедратын профессора ыалдьыттаата. Көрсүөххэ диэри.